Yalah. Tapi? Ayo dah. Kok ado sakik stek ah. Pitih juo ndak utang. Kan dah nolongan. Jan lebih nak, nak. Simpan lah, simpan lah. Ndak ado dah. Ambiak se lah. Ayo dah. Kok ado sakik stek ah. Pitih juo ndak utang. Kan dah nolongan. Eh, lain mah. Sia? Mas bana mah. Kok ado sakik stek ah. Pitih juo ndak utang. Kan dah nolongan. Ah, Bobi. Dek awak sagan lo, ansal Bi. Awak ikhlas nolongnyo. Ikhlas, ikhlas nyo. Ndak ado dah. Ambiak se lah. Awak ikhlas mah geda mah. Usah lah, usah lah. Ndak ado dah, ndak ado, ambiak se lah. Mambana lo ah. Deh, Ubi ko sagan lo ah. Banyak, Bi, ah. Awak sabananyo ikhlas manolongnyo. Ko pasuak maambiak tu baleh kan. Banyak, Bi. Kecil. Usah. Ai, simpan je lah. Ndak ado dah pulo ko. Ndak ado. Kok ado sakik stek ah. Pitih juo ndak utang. Kan dah nolongan. Lain mah. Sini. Capek dah, mambana lo ah. Ndak, ambiak se lah, ndak ikhlas nyo. Lah tu je kakaja juo lai. Wah, kecil se lah. Ikhlas nyo, nak akhir lo. Ambiak. Apo pun ndak susah lai. Ado. Ndak, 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 ndak. Kecil lah. Ye beko lah, kan buat lah ciri. Ndak, ndak, ndak simpan se lah, apo lo. Susah lai, simpan nyo lah. Ndak, ndak, ndak. Ko dah. Iko ah, ambiak. Ah, galak ang simpan se lah, Bi. Lalok ah. Ndak doh, simpan se lah.